Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 24 tarík, 9 mac, 2024, World News TV torfóttun añí Hecem Rahaman. Hóbor surhí, Mog bagir fisali asé RSO Hárthemot. ARSAr banauthi hotá social midiyat propaganda. Hóboror kulasa. Mog bage honó hálotor mazé Rohingya sára dec banai nofaribó, Rohingya sára hókumot kayem gorí nofaribó, híyanolla bóli Rohingya Solidarity Organization, RSO, Hárthemor mazé Mog bagir fisali asé. Mog bagiye honó hálotor mazé Arakan State hoóde híyanor mazé Rohingyare kotol gorí, Rohingyare genocide gorí, decóttu neelai di honó hálotor mazé Rohingyar abadir mazé dec hókumot kayem gorí nofaribó bóli Rohingya ókkole zanaiyé. Híyanolla bóli Rohingyar atiyar diyé de rai Rohingya Solidarity Organization, RSO ye thaime thaime Mog bagir loi larái gorí zadde yíano dahá zar. Muúntu yó Mog bagir hámaka fisali RSO asé de yíano RSOr sáidottu hoiyé. Aró Mog bagire becá-becí muúntun órustu RSO ye larái gorí hámaka nizor right, nizor koumor hók maárum goijjé de hámaka wafes loibó bóli zanai giyé. Yíanottún hoddin age yó becá-becí órustu RSO ye mozbut larái ókkol goijjé, becá-becí malumat ókkol hásil gorí faijjé de yó asé. Yíanottú aró muúntu zaiyóre Mog bagir loi becá-becí larái gorát tákibou bóli Rohingya Solidarity Organization, RSOr torfóttu zanaiyé. Ziyán Memere Thong, Memere Le é zaga hínor mazé yíanottú hoddin age yó órustu mozbut larái ókkol soillé. Aró endilla larái ókkol honó hálotor mazé muúntun stop noóibo bóli zanai giyé. Aró lagatar Mog terrorist hórkot gorí ókkol loi larái gorí zaibou bóli RSOr sáidottu hoiyé. Aró becá-becí Rohingya koumor support, Rohingya koumor dua RSO ye saár bóli zanai giyé. Hámaka Rohingya Solidarity Organization e honó hálotor mazé Arkanore eri nodibó, Arkanore sári nodibó. Muúntun becá-becí lagatar larái gorí zaibou de yíano dahá zar bóli zanai giyé. Yíanolla bóli Rohingyar nojuwan ókkolottún Rohingya Solidarity Organizationor fúañti stand with or mazé ham gorán becá-becí zorurot óiye bóli zanai giyé. Muúntun becá-becí órustu larái ókkol goríbar enkam asé de yíano dahá giyé. ARSAr banauthi hotá social media ókkolor mazé propaganda cúru goijjé. É ARSAr 2017 foijjonto, 2024 foijjonto ARSAr banauthi ar social mediar mazé óiya noóiya video post gorá aij foijjonto zari asé. Yíanottún hoddin age yó héndilla Cáh Bazaror mazé Mog bagir loi larái gorír en hoiré zasé post ókkol goré, post ókkolor mazé ARSAr fothó hudún edit gorí gólai diyé, ARSA ye larái goijjé, ARSA ye folana goijjé, dosana goijjé, dhoilla bodhoilla búa information ókkol social mediar mazé share gorédde yían ekkán Rohingya koumolla hóraf ham bóli Rohingyar murubbi ókkolore sáf sáf boyan diyé. ARSA ye yíanottún ódor baára Mog bagir loi larái goró fán gorí thuc thac hoggúa átiyar solai video social mediar mazé post gorí fura Rohingya koumore fol banai ARSA ye Rohingya koumolla ham gorí zar en hoiré zasé banauthi hotá ókkol, edition video ókkol social mediar mazé share gorá cúru goré. Híinore añára Rohingya zati ókkole biccác zai ARSAr uore etminan anédde yían ekkán becá-becí gollot ham bóli kemfor bafaiya ekzone sáf sáf boyan diyé. endila gorí ARSA ye Rohingyar hók loito bóli aij foijjonto 8 bosór furai giyé dé ARSA ye honókkan Arkanor mazé ekkán township, ekkán zaga dóri rakí nofaré dé yíano dahá giyé. ARSA ye zodi sóiyi koumolla ham goittó bóli Rohingyar activist ókkol, Rohingyar leader ókkol, elómdar ókkol furai nofélaito bóli Rohingyar murubbi ekzone zanaiyé. ARSAr endila banawati hotá, endila naforoti hotá ókkol social media mazé share gorí gorí fura Rohingya koumor bútore fosdad toiyar gorí Rohingya koum saf clear hótom goríbar ARSAr boro kucíc bóli yíano zana giyé. Aró ARSA ye kemor mazé dhoilla bodhoilla, ARSA ye zaga loibolla dhoilla bodhoilla arusur bahana loi am pablikor uore zulum gorí gór duar báñgi félai, dhaháñti, cúna cáñdi, thiañ foicá bekkún loi loi zasé, manúic ókkol mardar gorí bekkún Rohingya Solidarity Organization RSO ye goijjé en hoiré zasé, thiañ di social media mazé post ókkol gorábar. Héndila social media mazé hoggúa media ókkol ARSA ye dóri rakíyore zasé, híinoré thiañ di mace mace thiañ solai dhoilla bodhoilla arusur against innocent Rohingyare mardar gorí arusure elzam di dhoilla bodhoilla post ókkol goré dé yíano dahá giyé. Héndila hoggúa media DVR News, Arkan Time, héndila aró ogona ozona news channel ókkol ARSA ye thiañ foicá di dec bidecor Malaysiar kessú endila supporter ókkole thiañ foicá diyóre koumoré kotole am gorédde, híyan ekkán beca beci golot ham, aró kiyamotor maçor mazé hámaka Allaré juab diya foribó bóli hoiyóre zasé innocent Rohingya behosur mozolum ókkole awaz diyé. ARSA ye endila kemor mazé óto bara zulum zari gorédde óile hámaka Rohingya koumor nosol azi zaibó dé yíanor cúba yó asé. Yíantu hoek bosór age kem beca beci cánti accíl. ARSA ye abar kemor mazé bura fosdad toiyar gorí Bangladecor hókumotor against, Bangladecor hókumotor ulla dhoilla bodhoilla hotá ókkol, dhoilla bodhoilla hámla ókkol gorédde yían ekkán Rohingya koumolla beca beci hóraf bóli Rohingyar murubbi ekzone zanai giyé. Zamtuli kemp 15or mazé yíantu hoddin age yó beca beci manúic ókkol mardar gorí, mairdór gorí, arusur uore elzam dibolla dhoilla bodhoilla media ókkolor mazé dhac dhac post fudú goríyore zasé Bangladecor hókumotor against, arusur against dhoilla bodhoilla sára duniyar muúntun dahádde yían ekkán Rohingya koumolla beca beci gollot dé yíano dahá zar. Aziyar hóbor óilde eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.